Obwansu bw'omugusi omuroro ly'okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli egoso ry'okwegeranya beta nigekoretwa simule na Ndizi TV kubwatana mu mubugani ukamele park. So komoro yana maiso agara mueres nkire ground abu mujanda to iyo bani jira wanko mueres because sindo chega ige gasine nyinge erega lakini mona nande bona makwasande ibintu bune bibire bisi enga omonto bege to gotinyi tali gasia etali ko yakora buru abare ege to bate category bara ba presence bara ba training abale ba training sasa ngina banyara ndira basa etsetera lo chikaso machaye chinyingi bakwenda babwatira bona chinga kichi cyo banyara na baira ni side ye nene dukere ngale lakini ndo chara mu chara kanzabu kuba kwanda na wante ibinte bibi wenete nando yuko clean abwenete ko bi handle with care ta nyora o kolire damage ya sege ntukete the customer bono maite indudo banyara sa alafu na chinse cyo soegas obwenete ko bakin on chinso montago check in ne chinsa go so because omondo ma de techa anyore chi customer chekire mura mondo go para cleanness tara tinyi no ne nyumba tara bangusaga ibusa nere gotoko bono liga customer go so na lina nyimo go so mochi aba cha go para cha go ti eiteri na iguse gari ri umusago tigirete yo go kolera yo go deliver nande ya saa zingine yako ila nyumba usigwa chikorole customer usigaye gesi mbili dier ndio mwana wa kingi chingu cha yake esikonya kana ine na tete kwa pesa sema yana esikonya kana uligeredi nabo kunyara buchinchi era nyarikana okay tegari nabo to buchinchi because my thing nere gotokonya baka delivery tuayira customer hivi nabo to yechinchi eze itato yeire ligeredi bugo kanyana engineer bote to change okonyara te kunyarekana nabo to korora maide ine ya sa torore njere tora kore tonyore nga ina be kunyarekana alafu bono ibintu binde mbira chiere chugo chikwa okonyora ibintu mbire bira bikire gose supplier atumire totebe for example chi fridge sana twabegete chi fridge te otumire isano nande chinde naja tume next week kwanyora bono aye kwa record disano ne chinde chiachire
tura record chike tote bono maite tuwenda tukona na record ngiki ara igira hivi tuwenda kule alafu bono kuchakira next week I think na bongo chakaba ndiba eli ndi tubwatira ne because naro ligasira ne nyingi kono mogaka mangana yonsi pitwagambira ndoche nga beira maya mugusu Naibono wata betegesa kiaye kebekera gosi ono manyeto mwana na rubeka tubwato mumura tigaru mumuro mokogoti ande gana ndu mumuro mutangi asaba mura garo mutangi arasaba mura garo mokogoti nebanga garo omogati lakini bono rende tingo mubekare kurwaria asitomenyete nuru jalia sege sege kia kira sesa geri ayera aje sesa geri bwana ri ayere kurumata sinini ali nongo nko ano akobekerwa akende tabe kuchige itamana abeko akabagan kali gari akayaga yani aje sesa geri aya kurumata sinini basi ali no akobeko isege mne ko kurusukuni komete mu mwana mu murata takwa gachiro nyomba kurusukuni ya baibuli igakobeko bate kurubushu Ego ali no ko takumbikira. Kuchakira mambika na chakira kumorokere. Njoma dena kigesenga ge. Kisenga to chako motebia gache gochiro chema ataria. Bono narengere ringa gokomo gochiro charia. Tabasa kwa gache nyombe ikolimo ino na moyo. Abe buno uri gosuka gochimoinake. Uchikwara temo moina sini. Harafu gochia maite mogotu maite okorire school nimanyete nga nachacha bwangu nere bunaracha nere nabaraga niase nere nyoro kubeka bintu bya asimeke no eno mote nonya ne bituma nonya karu mwana nyaroka ase gasabira asako beke bintu bya yasobo nabakoe wenzi no yoita ara kubana watu amajikwe bakemuntu bano kemuntera tu amwebire jiwete kemutara kale bebo lakini nero nyatirio mutu mwana uria mugako tigango tebiga njuma itakero kona gutacha igoro yake muntu njitini ko yukwana ko ngatorera kemuntu aya kemuntu no maite buna gongori no che buna ngatirio mutu oroche toche to motebinga beke bintu byao ga moisondo yo ko bori moka mogusu akomobori nga esugumeye ne ya weste nero ga ukwa suguma ne yana nasimegeta monye gotakete bintu byao mogusu akoro kia soko beke suguma yao bwa njemangana ke muntu tindagete ko nyai gupi sawa bono uyu atakire motebi era chicha yerore arore ngaki abakoreke abono gwataiga bono I think lero bekero na tari deiga ababono ko bagorera ranch ukubekera ndebesa bagorera ranch alafu bono naboko temo kuligireje basi chakira next week no turamo bono tokoreki tubange kirege tuguna gitakinyu ko banga Mambo acha toke. Aisaranza manyanganje nyina ansike unganje nyina na mubugori timitgenyi kianda nalinda atagerera mangana yake mu hata waisita onchogorora bongo bono kanywa sote ibongo togenda Uno babone baliserone kaki umwana uri no yoito intu tu amarera intu tu amukinia tokamoro kichimbu chingiya ekera jete skuru lya jeta kanyora abana ekwende birambauti aba mubundi site etadie yembe ataligo sikomwibuli atagozigeti agonte binga tata tayo mongoyo ono
bagotenga ngatebi mama ngatebi omongi oyo wana kai Mama itena machiko mbutori ase bitengo iguru. Onye tari bitengo kango chonyora mbenanete. Nanyo kweruke simba yake nyora tene simba otugete. Li tukare ke yamanya ng'anchengina nalinda mwanjira menyengire. Haya kakintu itera bana abana baitu ere no mwana one naende nabo mube munabeire manyete biri agokora umuntu okubuguri obuli bonsi ninche naye umwana no misati na marisera kono mwana unabona yo misati na marisera kono osalekire kono matintu to kubuguri obo kono nchegente kendo chekeliga omwana oyo neba narama tebiri amangana amange lakini nande baruti ndarosa torosa kwangu mongi none torosa yaya ayebono igomna tinago tebiri gabono chero jenga chiseche gato sibaga soda kabwangu inde togenda tole tokonye bintu bindi Sawa. karibu Tigango sike uno mugaka misati. yamo Mugakona. yamo Esa unatete umwaka uyo no bwo morembe. Tigantiye kumana twende tuisaranze tochoke ke muntu nera bera ii. gacho mwako ngo mana bobe Kuna mugusu yego. ah Kainara. yamo Alito ngo mwana we skuru Kisi University bwengentaire ese kirandi kiryange nankaye kenyuro obwanchani obongento kieko moroki wowe University ya Kisi oro mwako gatatu nige itira sengencho yobwanchani gwitira sobosemia buriare konyora gwitira si ubungaini bwaye nominated one of us nabange twamerete kirego kyobo konyo mu governor meje county ya Kisi George Sukabono iteberanire nogo chora kwayo mu governor we county ya Kisi Paul Simbarati Sime yanya kuoka tobwate chiombe chitinga tobwate chingo konto tugete aki ndobwate estima ase myake menga amanyekurwa chinsemo chia mugambi sengera boso timbiro baraso kubara we chinguru cyumurasa nseme yabara kaimwachia tomanye taya kayere Sagini. Yani umpemete yani nako nyole wona. Ya. Okunya konge bachera. Mondo nante tokorora mata. Ye muntu kisagini yani na chikorikere dikana na kumbe yani inchuge yona ya. Ya sagini. Yani ngono. Bugabero mwana. Tali omwana ya este yani. Ya bakari buyabo para sagini. Muntu kikwanza. Muntu kikwanza kwa kuchikorora. Mungwana na korora. Ata. Ngisimike chisiaga. Ngakirendo tante isagi. Ndo tante be. Tigangende makuirana. Ya sagini nga yugo ntike nchibuye kaga iga.
Toka kwani ngobera ebwikaga turagenda naye riori. Kwanza tori sana kigana gotei kwanza story gete. Nande story ginde ta. Akisagi ni kari sana ngotebi. Usengwanda rutoko mwakire simi. Ya mwakire simi go. Sagi ni bono ngatu sana tambi kwani tutengi ngonjere bugatiga mbaka tingora. Ya ndoma tinte to kwenda ndende buanga. Nako te mwakire simi sana science gata tubanyasi obora bitiga. Nde. Utadenga anse kana ndingwa nande gunde. Tori kugunda sagi no gusino gunde sinche ngosibichi yanga. Angandale injira yo kinda baba. Taki sagi ni nasibeti chiri chikusenchiroro. Bona igo ginkugunda sayinga ingo ngakire. Te tori kugunda ya. Kaki uyanchite sagi ni gaki. Ya yo tetembo muchafu. Ya tori ko bamuchafu. Igana bora esimina kerwa atakandara ikamate ganyo nkigikane igikaganirio mugakoyo nubutwaga mitena ya maragoba nabanta ite ikorane nere manyakwira na nyumba tebe gwake rwesimio gani nako erestengo mwana ngo chale obe nako tingo mwana ngo chale wano imokate ngane chisimi gwake irogenda esimi no mwana ngikiamana umwana rocho rure sabari atamba kuru Nairobi dina odi konyoro ikire bosongo ndagera tenjera ari gocha kuru bosongo gochaga ne chitage kange isano ga igo seiko nkyo tamo ganyera iche tomwari gani tomobori na kiaga andara ta torre osembiare ayo maka anda sabari kya amanyite muntu rabokweba na indi mna bana namanyite nga ati nanyorite none mnanga ake nerega ntabobora lakini rende arara litiganda rapanya tiganye yene ngambwanga raiche oyo ne bana nkumwa kresi mi matebye ngaki anganye abana nerega ntebi ngambwanga ari nkwenda ringe ebarasa tinkomanya na kiga kari kurinde tiganda ramuganya mwana racha na ndira nkobolia ono rinde chinkechi na bana chiriga igiga na kibona mwate bete bana bona no chikobera ga chigundire ga nembure mune gutukabire chinkecho nkatebyo mwana bitenga chirusia agachigo kuna yo kanyora likoromi nyonga ga obwata makoromi likorobija abaete abana bakinirete chitaoni na barabwo ngasiende nkomo gocha komobeke raini gocha komanya bintu byonzi byali sawa akini rende birengera libya ne narengera libya una mugusware njera gocha aike atumokake umaite abana na buchinguru cheite aro kaikire ka atumokirake aro lichinkecho chigenda irongo una bone mbura ya ture ntoigocha komana na itorache torusi chingo totabege tironge sabu ngo toite tiango kania chinko igama twaruritie masabu ya yari ga igiga utaro chibuya nano maitirere kwerende bwana utuminda rutumia gasi mono tale magana mako ne chingecho lakini ndo ne kene ngamuguswere kuna goikai chingo ngo toka chire ironge lakini tikangu tali kwanyoro ngo mwaka rule simibona tikango teke umite nako teni mbate story ngo gotei nyengereza mama nyengereza story ko konti numite na tike ko gotei ya yo bateri na te ko na sigite ai kwangyo ona gaki sagini gosengo endole lakini tikango boli sagini no nganje igina kwa kwangira le ona gaki sagini kibogate ten story kya gwaro gwate tengotei ine story bon ine swali the story wa na gocha gotenga ne ri swali ngo kuboli ngo tekotena kwenganya ko gote uli bwangu akisagini gaki gotera kwanza na ri swali rinde mbwate tegera tegakosaka ubereri utete ndu mukogende inte tongolere sawadi umete sagini sawadi yake ono so watabira no nganje tingire ndike koro kino nganje
gose nakina kubolini naki sawadi kiyo gataite gose sage ni nchende tongorere ndege ngibona gosekera sage ndege gose ndege ntitongorere ndege no nasira kugantu bwate egwe mitegura gaki sage ni mitegura getekere nuna tu saranste buyaiga atanke andege tego isane pipiyera isane iga yondo njibona pigipigi gaki sage ni njene ndege ntagete to kumya yasera kunga ibone ali ayo kumerete yaseko kusagine ndege necha teko kumintegora ose ne gwedu kwa mere metegora yabona gose ero gikwai sagino sine cha tonyo na hega kingi nindi nari ko tokere kwali tiga eturungi ero wala mara magza ya mete ne dio tete kwanda ontige yingi bano kwa bia sagino gose ne riri dad ana gose na rio ogendere ko nganja iko bano ni dad na ndiko era kwanje sagini gake no meta mangana ya besike ga indu anje to boremba lakini tukie na haya asali akisagini ndia bona gose ego goteitwa ende saluni bona karate ga boss kwali kujibona na nyolire sabali bona to kwenda babe bona ngendo kwa gonte at least onte yitukia asali tali ende na siji ende ni bona esa wadi ngokwa kwenye gari orosi ya sagini yani sawadi yetuki to ende ganya tali sawadi ne rate ga ikondosi bona ine sawadi amenga musio sawadi tata rate tenga sawadi sagini tiga gosoli ine sawadi tenende iki ngibona gose cyane ansanchiri kwa resage nago te mundu yimwakire simi tali simi ngo mwakira natekere ngene moro ekonyora dina mwabe sechiae boronte ke ngene moro gose okumakire simi motene ki ngonyoru ole njitira mine ngomwakire simi moro mote yani sagiri gaki okumakire simi mote ngo chande na mwakire simi na mote ngo chande akira kyagera na ko nandi mwakira mote ngo ndole ositiga bono tiga kuganye nandi mwakire ya kabiri tiga linda kuganyonyo kwangire yo nanganya maswa story ya onjukire ya vera maswa lakini rende gendogora tako twari ng'umbu alio kwayerra abose kwakiruchi sio koraga nyango mwana ara ikaga ari tang'ani ko mwana munago tenkia kuri kyakori esugume yebororete mugondo esukuma omwana ono orure Nairobi aichega esukuma nera kuri Nairobi naenda mauta kuyiriga naenda aramogeni kibono kare kuchayo omwana one garaki nchene suguma mbwate anya go bwate binde inganje morose ririkari wangu wangu karanga ni manyete nche bingendosi lakini ndo bwate nche ntige ngai suguma nkaranga ngokonda yebesa ndo gura mase chinsa nchiraera ndo gura mase ende chumu karangiru manana nanturagire nche konya no mire kuna wakanira matumba yuga nche ni wete ngana igore buyare ninche mbeke agantaka ya mono kwa manya wajori amura omugusiaga tebanga ki nga omuganye karachire omuganye nyabya nyabyagoro bona achire bona amanya ko byagora kurura kazi ibekire baka bobuko ade ko byagora ari rero lakini mbiya tiko mwana nache na indi nabonye bwite ngamuna maite igatumise yani nigatumise tisana nango twomera ntena bosongo indi tochinere muna narengere timwe nago tebeti bono lakini bono rinde akanyorwa bono egento ngokara igonko ogotebia bitenga amanyokarete ayo nako nakora ibindiga omanyete tinkonyara gotoma bitengo aminyokache kuoyinyama ntengo minyoka igaboronge ndete bitengo rocho mogeni oyengo chare nanda ikanyore ngatai ntengo minyoka igaborio mongina marisera nande njenda agesubuya minyoka igandeta totinyori okay ona ebono endo kore kiya bona ye rare chigasinde chire gabo nakitiga bono ngende kuchia munango chaiga nakoire bese sawa
Nyabete, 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 Muyae, Nyabete, Moitongo, Nyabete, Manganae, Nyabete, Nyabete, Nyabete. Iyo ntego sore y'ukwegera Nyabeta buna yaretwa Simule na Ndizi TV kuwatana muno mu bogani